조금은 다른 기억의 조각들 조금은 다른 기억의 조각들. Little different. 조금, little different. 다른 기억의 조각들. Pieces of memory. Again, a metaphor. 기억의 조각들. There are so many pieces of memory that we have in the past. 조금은 다른 기억의 조각들은 내가 기억하고 있는 거와 당신이 기억하고 있는 게 조금은 다르다라는 거. Yeah, that's always the case. I don't remember that I said that, but another person like tells me that you said this. I'm like, when did I say that? But then I don't think. 그리고 또 있어. 나는 그 의도로 얘기한 게 아닌데 상대방은 다른 의도로 해석해서 기억하고 있는 거야. 하지만 꼭 닮은 그리움의 마음들은 하지만 꼭 닮은 그리움의 마음들은 It's like a poem. 하지만, but. 하지만, but. If you say 하지마, then don't do it. But then 하지만 means but. 꼭 닮은. It looks the same. It looks similar. It resembles. 꼭 닮은. 그리움의 마음들은. The feelings of longing. So 그리움. If you miss someone, then you can say you 그리워 someone. 꼭 닮은 그리움의 마음들이라는 뜻은 서로를 그리워하고 있다는 뜻인 것 같아. So even though we have different pieces of memory, but the feeling of longing that we miss each other is the same feeling. Only if you come. Okay, so this part, only if you come, she actually wants him to come a little bit so she can be more brave about it. Why can't she take some action? 모르니까 상대방의 마음을 모르니까 쉽게 다가가지도 못하는 거고 이미 헤어진 사이이기 때문에 나도 쉽게 가지도 못하는 거고 한번 헤어졌던 사이잖아. 그렇기 때문에 서로 조심스러운 거야. 그리고 서로 다른 기억으로 다른 상처를 안고 있기 때문에 다가가기도 힘들 뿐더러 하지만 서로를 그리워하고 있으니까 그래서 속삭이듯이 얘기하잖아. So like inside of her, she like misses him, but then she still wants him to do some action. Like she's so scared to do something about it. The distance between you and me, it never seems to disappear. 멈춰버린 우리 추억과 너. 멈춰버린 우리의 추억과 너. She again says no. I actually love this part. No. keep going. Okay, so 멈춰버린 stopped. 우리 our 추억과 memories. So our memories have stopped. Also, so do you. Like you stopped because they broke up. Everything just stopped. 헤어진 이후로 모든 게 멈춰버렸다라는 거지. 당신도 나도 우리의 마음도 모든 것들이. Do you think anyone is like crying right now because now they understand what this song actually means and they think about their ex-boyfriends and ex-girlfriends? Sorry guys. If we made you cry then it's not our fault, it's the song's fault. 항상 생각이 드는 거지. 헤어진 다음에 만약에 그때 내가 그 얘기를 하지 않았더라면 아니면 우리가 헤어진 다음에 혹시 그때 우리한테 그 일이 일어나지 않았었더라면 우리는 어땠었을까? 우리는 지금 그 사람과 다시 잘 지낼 수 있었을까? 우리가 그때 그 일이 있지 않았더라면 우리는 행복할 수 있었을까? 누구나 한 번쯤은 생각을 하게 되는 것 같아요. So deep, so deep. Yeah. So the next part is actually same verse. 만약에 우리. So we're just gonna listen to it, but we're not gonna go over because we already did. 만약에 우리 우연히 다시 또
뜨면 혹시 네가 서 있을까? 어느 날 상상도 했어. 야, 눈을 뜨면. When I open my eyes. 눈을 뜨면. They use 혹시 so many times in this song because she's again saying what if, what if. So 혹시 네가 서 있을까? If you were standing when I opened my eyes. 어느 날. One day. 상상도 했어. I imagined. So she's imagining her ex-boyfriend just stand in front of her when she opens her eyes. Like a dream come true. 그리고 연수가 드라마에서 계속 묻잖아, 웅이한테. 있잖아, 만약에 That's right. 연수 keeps saying 만약에 what 웅아, if? 웅아 만약에 있잖아, 내가 죽으면 어떡할 거야? 이렇게 계속 물어보잖아, 야. 연수가. Keep hearing 만약에 혹시. Because girls, they always question, right? You always want to know what this guy is thinking about. So 혹시 만약에. 물어보는 의미는 그거 아닐까? 나를 계속 사랑하는 걸 확인하고 싶은 마음? 듣고 싶은 마음이 정해져 있는 거? Alright. 한 번도 내게 해주지 않았던 말 한 번도 내게 해주지 않았던 말. 한 번도 never, Never. 내게 해주지 않았던 말. 말 is saying something you've never told me. Something you've never told me. What would that be? 웅이가 마지막에서 했던 마지막 회에서 했던 말. Do we want to spoil though? 나 없다. Because 우리는 some people, well, I assume that you guys all watched this drama by now. So 하지만 못 본 친구들도 있을 것 같아서 이 말은 내가 하지 않겠어. okay. We don't want to spoil, but if we hear the next sentence, then we're gonna spoil anyway. What's that word that we wanna hear, but he never told Yeonsu? 그저 너니까 좋은 거라고 I guess the writer didn't even want it to spoil, so he didn't say the word. She. I mean the one who wrote this Uh-huh. song. Her name is 남혜승. 혜승. 한국에서 유명한 여러 드라마들을 작곡하신 분으로 알고 있어요. She didn't even want it to spoil, right? I mean, that makes sense. 음. 그저 너니까. Because it's you. 좋은 거라고. I like you. 좋아해. I like you. I like you because it's you, not because something else. 그저 너니까 좋은 거라고. 그냥 당신이라서 좋은 거라고. So, I like you because it's you. That is good to hear. Tell me whenever I'll be wherever you are only if you come Yeah. that's it. Tell me whenever. I'll be wherever you are. She's ready. She's ready here. Only if you come. Be brave, guys. I feel like by now, since you understand every lyrics, like we went over every lyrics, it sounds a little different. I don't know. It can be sound a little different, right? 노래를 들으면서 한 줄 평은 주어진 시간에 최선을 다해서 사랑하자. I was thinking this one. Life is all about choices. So make good choice. Yep.